Horas samanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di jamita pertangyangan, songoninang di jamita di hari Minggu siganuk Minggu. Di video on naing patol hason nami tu hita pikiran nami di jamita nanaing si patol hasota mananaing si paradiota ima di hari Minggu tanggal 20 April 2024. Tongon di perdalanan do pehami abanginang laho mangaluluya kana rekod di huriata tangya kok kamu ma asa denggan perdalanan nami. Terpukta di hari Minggu tanggal 20 April 2024 imana tersurat di pasal men bindu 22 ayat 26 sahat ro di ayat 32. Pasal men bindu 22 ayat 26 sahat ro di ayat 32 songonom madidok disi ujahama dihita. Asahodo harorowan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai. Gararokku maaka baga-bagaku di jolo ni aka namaka biari ibana. Saimangan dosogot aka nadangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jehovah do akka na uso-uso di ibana. Sai humitsa do rohamuna saleleng-leleng na. Ingoton ni isi niliat portibiom mai gabe mulak manasida tu Jehovah jala marsomba tu jolom do sogot sude akka marga ni parbegu. Ai Jehovah do napuna hara jaon jala panggom-gom di akka parbegu. Mangan jala marsomba do sogot sude akka na gok nahum di tanah on marsinggang tujolona do sogot sudi akka na marsikor rodi na mategasing. Saya adong do pinopar ni nasida na mangoloi ibana akka na manaringoti Tuhani tu pinoparna sogot. Rodo akka nasida sogot manjamitahon hati goranna tuhalak na sorang muse paboa ibana do pasuton olat nima sahatna. Amanginang luktakas hujahahami turpuhon di pikiran nami na parjulu ikon ingotot tama sian si Daud na poso ni tuhatai di naung hea imana sahali mardosa manadikon debata alai dung mulak ibana tu debata hot jala manok tong do ibana marhaposan tu debata. Ingot do ibana di dosa naung diulahon ibana alai ingot do ibana mulak tu debata jala marhaposan tu debata nak pesipata hira songon natinadikon ni Jehovah ibana di sude parukilanna di sude hamaulanna alai ibana hot jala manok tong jala ingot tok tong marhaposan tu Jehovah. Jadi naparjolo huidahami mauldo dohonon di bagasan bahasa Batak alai yang pertama adalah dalam hidup kita perlu selalu konsisten bertahan terus menerus manang sustain terus menerus bertahan boydo dohonon benget manang boy ma songon nahudok kami nakin ingot toktong ingot di padan ingot di sudi perjalanan di ngulu, ingot di Jehovah, jala ingot marpakirimon tuari nanengro. Setia dalam terjemahan bahasa Indonesia, tetapi setia yang terus menerus, bertahan terus menerus, bukan sesaat. Ima perlu di turpuhon na parjolo pikir kami ala si Daud ingot ibana marhaposan tu Jehovah nak besi patasong nani tadi kon Jehovah imana alai di sude paru kilonna dinau kiai ibana madabu tu bagasan dosa dinau kiai ibana dausian debata alai ingot do imana mula tu debata jala hot manoktong. Nah intinya tadi yang pertama bertahan terus menerus. Bagaimana bertahan terus menerus? Songon si Petrus persoalan utama adalah dia tidak bertahan, tidak konsisten. Tiki di idai mana Yesus, jala tu Yesus do ibereng mana di namardalan di kijang nyai di atas air. Boy do imana mardalan. Alai dung di paileng imana pamereng na tu portibion.
Itormadeu may mana artina dang boy mana konsisten fokus terus tu Tuhan Yesus Kristus. Imana perculu. Daud setelah ia jatuh dalam dosa, selanjutnya ia konsisten, ia toktong mengingot pambahenan di debata, jala toktong mengingot asa marpakirimon marhapor siawan tu debata, di tonga-tonga ni hamau lepe di ngoluna, termasuk ma pasalmen 22 on ima parsorion ni ibana. Di bagasan parsorio ni jauh-jauh dari mana tu Jehovah. Nak pehira songon nani tadi ko ni bana alai toktong, jala manoktong, jala hot dari mana mengingot marhapor siaun tu Jehovah. Nah pada on diturpuk tahun ingot doi bana didengkan bahasa ni Jehovah gabe dionjar na ingot ibana dia si roh ni Jehovah dina konsisten ibana tikina ibana iko mandok mauliate. Mandok mauliate tu debata ala debata na konsisten terus menerus tiada berubah. Songon endeta Tuhan Yesus tidak berubah. Debata dak ya mubah. Nak pesai mubah do jolmai. Alai si Daud sahali do mana mubah mana dikot debata alai manoktong no mai mana berikutna terus marhapor siaon. Jala digarari akka nazar badanna tu debata. Ingot ibana disude hinadenggan ni nabinahen ni Jehovah. Diturpuk tope Idaud tadu mamuse na mangihut ingot do ibana di huaso ni debata di namar huaso Jehovah mararopo saluhut portibion di bagasan haporsiaon ibana ikon mulak do sude manomba Jehovah. Jadi dia tetap setia dalam kehidupan setiap hari dalam beriman, tetapi dalam berpengharapan juga dia tetap setia. Setia dalam pengharapan. Manoktong imana di bagasan pakirimon. Manoktong di mana makirim ia sudah bangso. Nang aka sudah jolma. Yang sombong, yang mengandalkan kekuatannya, yang congkak. Semua akan bersujud di hadapan Tuhan. Dan ia percaya akan hal itu. Jalahi tapi si buano tatu jamita asa manoktong marpakirimon. Tung adok pe jolma hira na mangaliai debata. Na uso-uso tu debata. Manang yang congkak, yang sombong, manang yang menganggap dirinya baik. Songon halak Farisi diturpukta epistel, yang mengklaim paling baik, paling suci. Semuanya akan kembali bersujud di hadapan Tuhan. Di bagasan sadapak kirimok kita, ikut sudido marsomba tu debata. Atong dia cari turpuhom mahita na perculu sada. Marhapor siaon na manoktong, jala hapor siaon na mangulu. Na paduahon marpakirimon na mangulu, marpakirimon na manoktong, na hot sah rodi seling-leling na dihuaso, diagogoon di debata. Yang terpenting di pikiran kami dalam teks ini adalah tetap yakin pada pertolongan Tuhan, tetap percaya pada pengasihan Tuhan, dan seterusnya tetap ingat kebaikan Tuhan, ingat akan adenggan Nabi Nabi Jehovah, na patuluhon tetap berpengharapan. Ikut toktong marpakirimon tu debata. Bahwa pada masanya, bahwa ada waktunya. Nakpe dang hira sadariod dope, manang dang hira jonok dope anggo partikioni alai adong do tikina ikut sude uduk di jolon debata. Soal waktu, jawabnya adalah pengharapan. Na mangalusia kapartikian ima pakirimon. Jadi hita na porsia ikut toktong marpakirimon. Jadi na udok nakin marhapor siaw na tugu jala manoktong mandok mauliate manoktong unang berdasarkan kondisi jalan apa tuluhon marpakirimon manoktong sahat rodi saling lelengna pakirimon na mangulu hapor siaw na mangulu jala mandok mauliate didenggan bahasa ni Jehovah. Ima pikiran nami amanginang anggiat bui mangurupi hita.